Puoe khapie a ketsü kheko a ki vor phretuo. Mu kehoupuorei a ki kevormia, a sümia khawalie lho. Niepuu rüsuotuo di, ler puo mhodzü nu bakelie pete la u nei, nie puo pfhü kevor kemhie di, Niepuu bu japie pete tsükelie chücie. Tsiedo kerüsuo tei hau nu, kepethapfü Kezhalenuo Kesiezie, Niepuu dieu se vor di, uko petsoshütuo. Tsie tsali nu uko tashüketuo, Eli Nurhetuonuo Liezietsu mu Eno Petsüsetuo Liezietsu, unie bu sier di tsali nu uko tashütuo. Sede tsali khu 169. 169. Ngulie la ro pete keze sie thalie di kelilietuo. O kelakelieu no, a ze menuo zo volie, a n kie ki ba siro, mha keprei jüta zotuo, a ze volie, a rütsita rei si lho, a ze menuo zo volie, a kelakelieu no. Lhou kemezhieketuo ki, no a ruopfü keyau, no ba ro a michie mo, a n ze si tuo nyü zo, a ze volie, a rütsita rei si lho, a ze menuo zo volie, a kelakelieu no. A kelhou ha vota rei, Jisu a khawa hiecie, a n zie ngukelie sie, a mhi dzü sota zotuo, a ze volie, a rütsita rei si lho, a ze menuo zo volie, a kelakelieu no. Nieko pezie ba phre la lerlie. Tsie zhapu se bu kesia so di sier zhapu chüshütuo. Ketholeshü kephrü kerieu Enoli Sosinuo Kesiezie, Ketholeshü Keweu. Kenieu Enoli Keneisede Yiese, Ketholeshü Kesau. Mu süsie uko pete la kecha chüshüketuo, Eno Meguo Mechülho, uko bu kesia so di sier zhapu teiko selietatuo. Niepuu die, Ketholeshü Keweu nu, Isaia 52:7 nunu 10 ketso. Isaia 52:7 nunu 10 ketso. Puo tsügei thupie kebau liro, Zion bu puo neiliecie isi. Thenieu, keziekevi mu pu pesikeshü dielieko phi kijüthuko gei ketuo kide zivi shi. Dieliekevi se kevor ru, kelakelie pu pesikeshüu, Zion ki, n Kepenuopfü di ba ikeshüu. Rünyülie, n rükhuko, u pfhe chüzhie. Uko keze u nei di kelizhie. Ukoe Jihova Zion nu la vorketa keze mhodzü ngu bata tsü la. Nie Jerusalem nu thechü raketako keze tsali chü shierliecie. Jihova puo themiako thupeluoya tsü la. Puoe Jerusalem rhaliete. Jihova seyieko pete mhi ngu chü puo bu kemesau hieshüte. Mu kijü vala pete bu Ukepenuopfü kelakelie ngutuo. Ketholeshü Kesau nu, Romiako thuthe 10 khusokhu 5 nunu 21 ketso. Puo tsügei tsayieu, kelakelie mia pete la zo. Mosa rei thezho nunu miathokelie dze pu di, kehoupuorei süko chüyakezhau rheilie zotuo, sishü. Derei kepele geinu kemiatho paryakezhaue pucü, n nunu supuo teigei khota, puotsa Khrista bu kerketuo, morei supuo kijükhro cürta, puotsa kesia nunu Khrista ze parketuo, idi le hie, iya. Derei süu kedipuo puya ga, dieu n penuo ba zo, n tie nu mu n nu ba zo, si. Puotsa we se puyakezha kepele dieu zo. Kekreilamonyü, no Jisu se Niepuu zo kecü n tie nunu pu phralie, mu kesiako donunu Ukepenuopfü puo chü perheilietacü n nunu pele liro, n kelalietuo. Kekreilamonyü miatholieketuo la themia u nou se pelelieya, mu kelakelie ngulieketuo la u tie se phralieya. Ketholeshü pucü, kehoupuorei puo pelekelieu bu thenga chütalie lho zo, si. Kekreilamonyü Judamia rei Greekmia rei kekreilie lho. Niepuu sü themia pete mho Niepuu zo, mu puoe puo ki chayakezha pete gei mephruo mevuo phiya. Kekreilamonyü themia kehoupuorei Niepuu zakiekelieu kelalie zotuo. Derei ukoe pele mo liro kikidi puo kielieta, mu uko kimhie di puo dze sikemo puo pelelieta. Siro mia puo dze pushü moro kikidi uko puo silieta. Mu themia ketseshü moro kimhie di puo dze pushülie vita. Süko dze dieliekevi se kevorko phi kide zivi shi, idi thupie zhü. Derei mia pete dieliekeviu rünyülie mo, kekreilamonyü Isaia pucü, Niepuu, supuonie hieko dielieu pelelie ga, si. Süla kerünyüu geinu kepeleu parya, mu rünyükelie süu sü Khrista dieu nunu zo. Derei ae uko süu si mo zo me idi ketsoya. Uko süu si tuo zo, kekreilamonyü uko pfhe kijü pete nu si vote, mu uko dieko kijü vala ketso nu rei vote, isi pie zhü zo. Siro Israel süu tsa la silie mote, therie nu Mosa rei pucü, a seyie ketho mo zocü kro puo la, nieko bu nieko rokelie chüshütuo, mu kenya seyie puo la nieko bu nie nou meyietuo. Siro Isaia thepfu se di hakemhie pusashü, pusakecü, a pfhütuo kemo kro puo a nguliete, a thuo a khapie, a ki cha kemo kro puo pengushüte, si. Derei puoe Israel ki, mia die ze kemo mu mia kepetsu themiako ki we, teisozha pete a bu hapie kietha zo si. Kepenuopfü bu japie puo die phrükeshü mho gei shülie thenyü. Uko kenorhelie di Niepuu ki u mezhie melotuo khe. Hei, teigei rei kijü rei, kekuo pete n dzie nu kebau, keha kerheiro pete se kebau, keso kezie pie n themia nuoko tsüshüyakezhau, keha kerhei theshü khashü, dzümhi dzürü kerüluo pie nuoko tsükeshü. Kijüu gei mha neiko n themia la vikecüko no süko chüpie, n themiako phrükeshü, rhukeshü, n theja kezha, n kerhei theja pie, n kepelemiako pete tsükeshü. Niepuu, n kekhrie kezha hako la n pezie mu n za tsheya we. Pu pha pu hulie kelho theja kevi pie hieko tsü vor we. Niepuu, no hieko bu n zho nu, n medo nu lhou di, no khapie hieko ketsü n nuneu nu tuolieketuo la, mha pete no n thuo chüpie hieko tsükeshüko la, n pezie we, n za bu zapu zayie thetse theru pete pfükelieu chüliecie. O Niepuu siro, no hieko ki pukeshüko, hieko rhie di, chü di, chüzhü rei, chütsi chühoulie kelho kekra ba. Niepuu derei hieko mha süko sünu kelalie tuotayakezha, n zhoko rükra tsilie moketa, hieko n chatha nu tuo kemecielie moketa, sikecü kekra nunu n cha va kemezhie tuoyakezhako la. Hei, Niepuu, no hieko tha chü süko la hieko kejo vapie hieko tsücie. Sidi hieko bu no hieko khruohikeshüko se di, hieko mhathoko nu, n chau nu, n dieu nu, n zho nu tuolieketuo la, no n die nu hieko rüchüshüte, n pezie we Niepuu. Hieko n pfhüyakezhamia, merümvü di n pfhükeliemia, n kinu kevor nuneu, kerheiu pie u vie chülie zhü zokecü hieko n ketho die nunu süko silie. O Niepuu, no hieko bu mha kevi kedalieketuo, kesuoko mu kevi si kekreilieketuo, mhasi sürei pie hieko tsüshü we, derei hieko süko sü vi zhüko rei se hieko vie chülieketuo, hieko nunu tsailie mota. Suo zhüko rei thilieketuo, thirhielieketuo, hieko süko sürei, nu rei hieko kethelie moketa. A Niepuu, hieko haidi, n zho kevi kekra medzilie mo mu, hie nu chü kekra chü di, n the pesuo tuote. No hieko ngumezhieshücie. Hei, a Niepuu, no tsiedo puotei kevi pie hieko ketsü hau nu, hieko n pfhü kevor hauha hie kevi kekuo geinu mo we. Derei no hieko bu n theja ngulieketuo la, no n thuo hieko zeler n phi nu shüliete ru. N Ruopfü nu tsiedo hieko rüchüshücie. Hieko vota keta teiko nu vo khrüva vo di, hieko n cha va jopfü tuota rei, thie teiso hau hanu hieko la puo marekecü, hieko bu süko süse hieko vie chülieketuo la, no n die nu hieko ki kepu tuoi di, hieko bu suoko medzi molieketuo la, no hieko ngumezhie di, hieko bu hieko ngumvüdo ba perie shüwa hie nu di no pushü. N kekuo pie hieko chathashü di hieko bu kuokelie chau nu tuolieketuo la, meti thalie nu di no n dieu pie hieko chathashüte. Hieko kelhou hau se di, no n neiyakemoko rei se hieko mha kevi di rhü di, mha kekra nu themia mhodzü ki zha shi vikecü, sidi leyakezha kropuo mhodzü nu kerüshie zo shie, kerütse zo shi. O Niepuu, hieko sikecü kekra se di hieko nei tuoketa, Niepuu no ngumezhie di, N kehou nu, n themiako, nuonuoko bu, vi rei suo rei, no kedakeshüu se, hieko vie chü mu, no hieko chathakeshüu nu tuolieketuo la, hieko bu kesuou, kekuoko penyülieketuo, no n die pie hieko chathashüte ro. Niepuu no, n ruopfü nu hieko rüchükeshüko, n ketho kerhei dieko, süko süse di, kesuo kitatie, mi theciekeshü, hako ha bie pemhelieketuo, n ketho dieu pie hieko rünyie chülie di, o Niepuu hieko bu, hieko rhie chü di, merümvü di, n kitsatie, nuneko pfhü mu huo zo zhülieketuo la, tsiedo nuonuoko, n pfhekelerko ha, n rüsuotuo di lerü, n zhapu chütuo di lerü, ba nu bakelie pete, hieko n zhapumia we, n zho mezhietuo we, n die ze chütuo we tsü, hie kehoupuo bu rei, hie nu, thetho chü di hie pepipie n tsüshükelie, theja bu tsiedo n pfhekevorko pete kelhou chü pekuoshükelieu chücie. Hei, a Niepuu a Puo, siro hieko tsiedo puorhi kekreikecü nu, n zhapu chüketuo la, n nuonuoko ler n mhodzü nu baliete. Mia huo ba nu ba we, khora haki bakecü kro, mu kecü nu kebako, hieko peteko rei n zhapumia ru, no ngumezhie di, tsiedo kehouchie nu u za khapie kebako, süko sü puoca kekreikreikecüko nunu n zhapu chü votuo, di pushüketuo shie, cali nu n zhapu chü sa voketuo, tsiu ba zha se kehou se ikeba hako pete Niepuu, no, hieko bu, hieko meseu nu, chükelieko mho geinu rei, n za bu zayie chülie mu, chü sa voketuo peteko nu, no hieko ze ba di, hieko khro, hieko chü pekuoshücie. Siro, themia kekra, vor nyü rei, mha kere kekra, puorhi kekreikecü, pu pha pu huliekelho, u chakha chü, mha kere putaliekevi sikecü kekra rei u kevü kecikecü rei ba. Hei Niepuu, no tsiedo, hieko süko va rei rükrayakecü, no, hieko ngumezhie di, hieko kecha bu vo süko sü tso di, hieko bu kere di, n zhapukecü nu, n zhoko rhu, n teisozhako rhu di, hie kha kesa pie n tsüshülieketuo, nu le bu tsiedo, vorlie moketako rei, khruohi sü, kechükenyü di, chü di, n mengu mu, n rükrakebako, süko rei chü pekuoshü. Tsiu, hieko tsiedo, video kehouko nunu rei, süko nu rei n zhapu, themia kekra, rünyütuo, mehotuo, no süko sü geinu rei zayie chülie mu, süko bu rei n theja ngu phrekelie chücie. Hei, Niepuu n pezie we. Tsiedo u nei di n pfhükevorko bu, n kethezie nu se di, u rhie chü di, u kha kesa pie n tsü mu, n khrie n rhu sakelie chücie. U pie mesi di n pfhükelerko bu tsiedo n geinu, thenu kerüli chatha kevi ngulie di, hieko bu hieko nu zie kroi di, la hie cha hie thetse nu vo n zhapu chütuokelie theja pie, tsiedo n pfhükevorko pete tsüshücie di, mha hako ha, Niepuu Jisu Khrista za nu Puo Jihova ki kekhro mu theja chashü we. Amen. Zapu tsali, mili tsali puo pie Eli Kenei pelepie ba, derei puo puo rübei mo di, puo kezemia kro puo sa ze vor di, tsiedo uko keze, Niepuu rüsuo zhü, mu uko kevor la u nei, uko bu cie shie di zapu tsali chüshütuo, uko themia hako chüshütuo. Eli Kenei Sachü, Chiezezonuo Kire, Nune Kuocu, Peteruko Kuocu, mu Chiezenuo Suokhrie, puoteiu pie uko tsüshüya. chü pekuoya, di rükhrie, rükhrie kevor ki, Jihova keya zo. Kepu khrie merüya, puo gei kemerü ba. Razha kesü nu tuo vor rei, kijütuoko a cha kha rei, ngumvümia a u lie, ngumvümia a u pfü kezie chüta rei, no sü a kelhou Niepuu, teizie gei tsali ketuo mu kezieu, ketuo mu kezieu. Niepuu khrie merüya, puo gei kemerü ba, kechü ketuo ki Khrista a chü pekuoshüya. Niepuu khrie merüya, puo gei kemerü ba, kemichie a ki vor rei, puo die sü a zie cha, kezie vor a sülie di, kedilie rei keta ki, a pie ko mesi keta ki, puo a chü pekuoya, di rükhrie, rükhrie kevor ki, Jihova keya zo. Niepuu khrie merüya, puo gei kemerü ba. A puo khrie merüya. Uko pezie. Tsie, mha pie Niepuu rüsuotuo di, se vor kebako kengulietatuo. Tsiedo hanu chalie shüshüketuoko, khriesarüko. A kengulieta ru hagei sier di uko keze kecha tei pie balietuo. Niepuu za nu mha kengukelieko se di, Niepuu thezie shütuo, kecha chütuo. Hieko kekhrietho, hieko Kepenuopfü Jihova, n kekhrie puo keca kelakejüko la n pezie. Hieko seyakezha pete, hieko tsopfü pete, hieko va phi seyakezha Kepenuopfü, no ja pie hieko ketsüko la n pezie. Hieko n vie pie n ketsü, n vie pie n tsü lakecü zo. Derei no se hieko Kepenuopfü di, mha huoyo se vor di n rüsuoshüte, no u nei di khakeshümia rüsuo hauha lieliecie. Ja pie hagei shü mu se n zayie chüliecie. Siro u nei di sier chalie chü kekhruohikeshü pete mhorei no ja shücie. Kenourhei di hie kelakelieu Niepuu Jisu za nu puo n ki kekhruo mu theja chaya we. Amen. Tsie u kehou nu kethuopfü Sürhovinuo bu sier di kepesikecü teiu selietatuo. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se pete kelushüyawe. Pede tsüphrü chükevor, Eli Thejakhrinuo Kerho, Kezei zha 9 nhie Niepuu dzie nu rülite. U kehou liethoko mu khriesarüko vo kikru ze nu suo kezakeshü mu zapu chükecü, u liethomia puo kekhruonie mezakeshü pete la kikrue u kehou kepezie pesishüya, kecha nu kikru va rükra sa bacie. Missionary kepetha zeketuo la pesikeshüu kekhro lashüya. Missionary kepetha mia se zeketuo la pesishüya. Kehoupuorei mission lie nu kepetha chü zhapu chünyü kebamia graduate mu sümho phrükeliemia morosuo. Leshüko keziu khrü pie puo thela chütuo. Kepetha kecha leshü application mu süphrürami leshü morokesuoko pie kepethau Pheluo Pfhelie, Chairman, Mission Board tsüshülie nuya. Leshüko keyie pie kehouki merei bu nu shüwa rei vikecü se pesishüyawe. Za zü kecha kehou teiu nu u ramia la petou di kecha tei batuo, kecha teiu nu pete bu vor u ramia la Niepuu kiu mezhie melocie di pete kieshüyawe. Puotei ba pengou. Nhicuko krotho nu khadu kro puo vor kepekro bate, vorkezhü Niepuu za du nu khadu kro puo sa vortaketuo se pesishüya, teicie 6 mu sümhoko khadu liro Discoverers, Sparklers, Seekers, Cornerstone, Taste Buds mu Trailblazers, khadu hanu kebako bu vortaketuo se pesishüya. Vorkezhü Niepuu za du Eno Kezhaketuo Belho, Associate Pastor, Niepuu die se zhapu chüshütuo. Zhapu pete la Niepuu ki kekhro cha ba mu vor kepekrocie di pete kieshüya. Die rei par bate süla pete pielie di se vo phrü theja nguliecie. Tithe mu donation khashüyakezhako bu kehou sie nie receipt meholie nu kecü pesishü, tithe mu donation envelope rei ngulieketuo pesishüyawe. Nieko pezie. Kerüsuo nu tsali sa moro rünyü mo, tsiedo tsali kerükrü ba krakecü la u nei we. Derei tsali nu leketa mhodzü a mhaca puo sa pie kepesishütuo. Tsiedo u kehou nu Bible Society of India Kohima Branch tei nu leshüda puo kezashü ba, leshü tuo tsü puoma rükakrie puo, derei u kehou we tuo tsü puoma krüde tuo tsü mezawate, suowate, süla u tsüphrümia kehoupuo bu rei tuo phrüshü di, uko pete kerü di, Niepuu mhatho mission hanu ha, Niepuu zhapu chüze we, ha tsürhi nunu ikecü tsü puo dze huo ngulietuo, mu tuo tsü phrüshü liro, Bible Society of India dze huo sisalietuo, u rüna nu mhachükeba dze huo sisalietuo. A kether bate, cikenu pukeshü kemhie di, tsali kechü tsiedo zhapu tsali kenie ba saluo, kerieu liro, khriesarü keseko, puo sü chüshütuo, kenieu liro thepfuko tsali kemeza huo dou, ino viechü hu liziecü bu meza pie kebako ki rünyülietuo, mu puotei hau sie, Niepuu die se vorketuo, kepethapfü Kezhalie-nuo Kesiezie bu puotei kekreiko sekelie chütatuo, puotei pie uko tsüshüyawe. dzie nu tuote, a rüve pete, kijü thu ki rei, raza nu rei, Jisu thuo puya, a n khawa lo, rakeshü dieu, va jowa lo. Teigei kezieu, keso kezieu, a kechu kenuo, kha a tsüya. Haleluya, tsie we a neite, puo kecheko chü, Jisu a vie. Thechü kezituo, a u pfü zorei, kelakelieu zie, keviewa lo. Kezieu puo zo, puo gei kezicü, a puo sie medi, situo zotuo. Teigei kezieu, keso kezieu, a kechu kenuo, kha a tsüya. Haleluya, tsie we a neite, puo kecheko chü, Jisu a vie. Keso kezieu nu, u nei si zo di, keso gei rüna, cha ze zotuo. Kechechie licü, a cha pete nu, kezie nu tuote, kekreiu nu. Teigei kezieu, keso kezieu, a kechu kenuo, kha a tsüya. Haleluya, tsie we a neite, puo kecheko chü, Jisu a vie. Zapuzali chükeshüko pete pezie we, Kepenuopfü bu japie uko peteko tsüshükelie chülie thienyü. Puotei kevi hau ngukelie la Ukepenuopfü pezie thor we. Isaia 52:7. Kezekevi pu pesikeshü dielieko phi, kijüthuko gei ketuo kide zivi shi. Dieliekevi se kevor-u, kelakelie pu pesikeshüu. Thiedzü Americamia missionaryko u kevitho mu u phou ketso rei khashü di Khrista dieliekeviu se vor u Tenyimia tsükeshü dze rükra kesa ba. Teicie 1881 nunu vo teicie 1954 donu missionary C.D. King nunu vo missionary Reverend Delano ketso. Missionary mia kekra u Tenyimia kijü nu vor di mhachü mu uko pete rei u za vithor phre. Tsiedo uko keze di nu, uko kijü nu missionary chükeshü Reverend Sidney Rivenburg mu puo kimia, puo kinumia Hetty. Unie u Tenyimia donu dieliekevi zapu lietho chükevor dze mu unie mezhie keze di rükra kesashünyü tha. Reverend S.W. Rivenburg, puo dze kepu ro uko Sidney idi pu votatuo. Puoe October zha 12, teicie 1857 cie, America nu Clifford ükecü rüna nunu puo penuolie. Puoe puo nhicu nunu a thiesie phichü shierlie liro, missionary mia puo chü di ketsekethu sikemo rüna nu rei vo di, dieliekeviu zapu chütuo idi puo pepipie tuoya shi. Mu sükemhie di, puo phichü shierkelie ki, puo süphrü morokesuoko pete chü phrelie. Sidi August zha 22, 1853 cie, Ura First Baptist Church kehou nunu rühelielie. Süsie tuoki puo kinumia chüketuopfü Hetty ze keselieta shi. Hetty Tiffany Elizabeth Rivenburg. Puo liro puo medzü tho kinu puo puo siata, sidi puo zuo mu puo dzüriepfü uko keze lhoushierkecüpfü puo. Puo teicie 20 zie za keba ki khunhie puo, puo zepfüe nu sikranyü phrü di, thiesie ki vortuo shikecü dze tea leaf reading kekramia ro hauha chüya. Sikra khrie ba di khrietseilie ro, sikranyü doko u hie nu dapfü kebako meho di, thiesie ki vortuo shikecü dze phrükecü puo chüya. Puo zepfüe Hetty dze pushütuo shita, sidi sikranyü phrü di pukecü, no cie mia puo nie kepeza ba George, derei nie kekhawatuo, nie keze lhou lho. Mu khriesamia puo tsütha kra rümho zhü puo nie keselietuo, mu puo n ze rüna kepetse tho nu votatuo, sidi puo ki pu shi. Süki Hetty liro hau hapie kehiu puo kemhie di, a kikemhie di George khawatuo mu shi ba. Siwa ro ketho khrüshü George unie kedie zokecü puo parta di kekhawata. Mu süsie tuoki kehou program puo nu vo di Sidney unie keselieta, kesilie, kepeneilie, keze lhouketuo kepfhekholieta. Mu hateiki ha Sidney-e India nu missionary chü vorketuo la puo kedalie di tuotatuo ba. Süla kerükrietho nu September 1853, thehesie keba 5 ki, Hetty dzüriepfü kinunu unie kiya chüshü, sidi süsieu khrü, ru geinu unie sikemo rüna India nu Kepenuopfü lie chütuo di tuoshüta. Unie India nu vorkecü ki Hetty-e teicie 21 di khrü 5 zo, mu Sidney-e teicie 26 zoluo. Unie India nu votatuo kecü la unie ketsekeshüketuo kehou puo kehou. Mu süteiu nu themiakoe, liethomiakoe, Hetty ngu di, no metsü thor ba lu mu kedipuo kemhie di n zuo n khashülie shi ha, shi shi. Mu unie tuoketa sie Hetty nuozuo rei leshü thupie puo nuopfü tsükecü, a kijü nu a kinyi pete khashü di nu, n nou keleu silietuo, mu no kirapuo tuote shikecü silietuo kecü sie, a sü rei chü zotuo le, idi puo nuopfü rüli le pie puo nou mezhiekecü thupie ketuo ngulie. Hakemhie di unie khrüdie dzü rüve chütuo di, January 1854 cie vor, Assam nu Sibsagar nu tsolie. Hateiki Reverend E. W. Clark, missionary vo puo kikru ze vo di Aomia kijü nu Molung nu zapu chü baya. Derei uko teicie 16 Aomia kijü nu zapu chü di u ra vo motuota shi. Süla uko bu rei va puo vo u rüna nu rülilie morosuokecü la Sydney mu Hetty unie bu vo uko sünu Aomia meho. Mu sidi unie vo Aomia kijü nu Molung nu teicie 2 balie. Themiako ze kesi parlie, ba unie krulie, Aomia die rei pusilie, i ba ru Reverend Clark nuoko kikru la vorta. Süsie hateiu nu Kewhira mhachü bayakezha Reverend C. D. King nuokoe u kikru sürho mo phre si baketa la uko bu va puo America nu le rülilie morosuota. Süla Sydney mu Hetty unie bu vo Kewhira mission meho morosuota di unie ketseta. Unie rei Molung khawa di la vo thechü kesa puo nu themia kesa ze di mhachüketuo sü le unie dzüku zo. Derei hienie bu vo morosuota tsüsie sü votuo we, sidi Sydney-e pukecü, tsie yawi nu Angamimia pie a themia chütatuo, mu a Kepenuopfü pie uko Kepenuopfü chüshüketuo pie a mhatho chütatuo we, idi unie Kewhira vorketuo la dodzülie. Sidi unie Kewhira khorketuo la kijüthu li se u ra penuo khorlie ru, u ramia khriesamia kenie cü di unie ze kese di unie nyako pfülie shi. Mu khriesa hanie teicie 18 ki puo keba kenie shi. Mu unie liro Sieliezü mu Lhousietsü unie shi. Sidi February zha 7, 1887 nhie, unie ze vor Kewhira Reverend C. D. King nuoko ba kevor kirau nu süsü. Mu unie vorkelie ki C. D. King nuoko tuoketa khrü kerüta shi. Süla uko kiu nu miapuorei ba vor moketa sü, kiue rüsuo nhanyata, pa pfüpfü bata. Sie thechüu mu puo khie puo mhu rei rhupie mha puo chü ba. Süsie themia kesa vor züsü u ramiako sü vor di unie meho lelelie. Hettie hako ngushü di puo dzüzi thorta, rüveketuo sü puo nie tuo merü tuo mecie. Sidi puo dzüzi thor zhüpfü puo ke tier bu tin kemethuo puo gei balie di krapie mha puo chüta shi. Mu puo nupfu Sydney puo dze pukecü, mhakipuorei a Hettie ha thede puo puo dzüzi di krakecü ngu mo le isi. Mu sidi unie vor balie, Hettie kipuoko hepie puo dzülu bu chüya shi. Puo le dzü rülu bata ro u ramiako sü ler di kikecie nunu puo meho zü siya shi. Derei unie vor balie, sidi Angamimiako dze pukecü, Angamimia sü Aomia ki u cha rükriekuo, u rhei rei zivikuo, mu u pfhe u nei pie u he shikuo, idi pu. Hettie vorkelie ki Angamimia dze sikecü, Angamimia sü nienuo cha tsüya zü silie. Mu puo puo nienuo puo baya zü, mia bu rügu pie cha tsülie cü prei di michie si baya shi. Si balu ru khusü puo u ramia sü lalie di unie Molung nunu se vorkeba unie menuoyo Sajuli di puo za thopie kebayo rügu lalieta shi. Mu hakemhie di unie vor di u ra balie, si ba di teicie 1887, teicie thela ki November zha 17 nhie, khiso teidio keba kenie ki, teimeku se shi, teirükhrie rei se shi, derei süteiu nu unie nuo thenumia puo ngulie. Unie kinu saki kezha puo rübei baya ru, tuokeshü, unuo ze chü di keshie phakeba nu unie sakiu rei mhe lata shi. Derei sidi unie nuo penuokelie krakeshü ki, Hettie puo keneipfü, puo mhidzü, puo zo kerhie kerho chortakecü Sydney-e puo dze pu, mu sidi unie nuoyo za thopie Aomia die nu Narola chülie shi. U nuoyo ngulie mu chakhrie Hettie sü süruki lalieta. sidi pepie mha puo chü di, sie ba rei liesuota, u nuo rei nuo liesuota. Süla mithu puo pfhü se vor di puo nuodzü thepie u nuoyo theke ba, si ba ru khunhie puo mithu nuodzü the ba ru nie nuo bu la vo pete krie lalie. Süla thevüyo puo dzü chülie di pie u nuoyo bu krie shü ru, puo va pesuowa di, puo va tsü, puo va suo di se mo krata shi. Si ba di mithu nuodzü thepie puo va chü di si baya ru, u ramia süla vor di mithu nuo rügu lalieta. Mu puo krüpfü puo nuo meyo moro puo nuodzü khalashü mo, sidi tin nu mithu nuodzü pie u nuo va chü di puo bu kra di si baya shi. Hetie sidi süru kidi sielie suota, mu sidi kesiepha thorketa la nu par phe nunu miapfü puo pfhü zelie di u nuoyo meho shi, hapfü za liro Rhinuo ikecüpfü puo shi. Mu kenuo tsatie Hetie Rhinuo khruohipie puo bu kepelemia chülie, thusilie, phrüsilie, sidi puo ketsepie puo bu rünako nu vo di Ketholeshü dze pethakecü chü shi. Rhinuo the Bible Woman sidi puo dze thupieketuo ngulie. Hetie haidi süru kidi zha 40 sie u nuo pie rei lie mo ba di zha 40 sie nu sie puo nuo pie shi. Sürhokelie sie puo khunhie puo par phe nu rünau meho. Mu rünau ngupie za thor zü puo ngupie meriekecü rei chüta shi. Derei puoe pukecü, a Aomia ze kekhrietholie mu uko die sikelie kemhie di, a rüna hanu themiako rei ze kekhrietholie mu uko die silie zo di mhie mu, idi pukecü ngulie. Mu sükemhie di Sydney mu Hetty unie khenu dieu silie morosuokecü pie unie nunyü kezhathou chü di dieu dodzü ba shi. Derei Sydney-e puo leshü puo nu thushükecü, Angamimia die hauha si keretho die puo te le, seyie kekrei die ki rei resekuo idi thupieketuo ngulie. Unie leshü nu nguliekecü July 1890 ki thushükecü, teicie kekreiko ze kemedzüshü liro, hie hietei kha pekra sepie zapu chü vorzhie zo. Derei zapu chü sie ro mia puo kenie sü u die rei rünyü ba nhie izo. Derei themia kekra tsatie u se keyu dze puo pukeba kemhie, u suyie, u kre, mia huomia u kechü kede icü pekra isi. Derei rüli li di mha hako tsa volie zotuo, mu tsalie zhü zo idi unie thuo unie chü kethepfu lakecü, unie dze cikemhie di ngulie. Reverend Sydney liro daru kesimia mo. Derei u ramiako u kechü kenyü pfü puo pfhü seya shi. Mu kehuira sü sorkari kechü ki rei ba, doctormia puotei pete nu themia thekelie kevi ba zo. Süla puoe uko bu kechü kinu voliecie idi uko ketseya, derei kechü kinu vo zo ki rei puo pfhükecü uko neikuoya shi. Mu lakipuo puo uko ketsepie kechü kinu sü bita ro, kechü kinu vo medi uthuo kinu la votaya shi. Mu themiako u donu kepuyakecü puo liro, sorkari kechü kinu therie pie themia tsüwaya idi kechü kinu rei vo meya shi. Süla Sydney-e hakoha meho ba di nu puoe mha puo pepilieta, mu süsü liro, a themiako kechü kenyü thekecha khrie, uko la kecha tsü di Kepenuopfü dieu pie uko ki pu morosuote le ha ikecü pepilieta. Sidi puoe phenu ba kechü kenyümiako pfhü sedeta. Sidi kechü kenyümiako pfhü vo di uko thekecha khrie, uko la cha, uko ki ketho dieu pu ikecü sedelie shi. Mu puo phenu pakecü metsi puo likho nu, Ketholeshü nu dze mia rhei kro puo pie tuoya. Tsali da pie tuo di tsali chüpie themiako pekieshüya. Süruokiu krathor kezhü la quinine daru pfütuoya, chlorodyne thebuo daru mu painkiller kropuo pfü di pa phe nu rühoutuoya shi. Mu hetie nu puo nupfu Sydney dze thupie puo vo tsükecü. Sydney sü teisonhie phe nu kechükenyüko pfhü di pa siya. Uko kiko sü rhupie kemetsü chü zo. Uko kiko nu sü mi chüpie mi khu bupie chüpfü baya. Derei puoe vo uko kiko nu bavüdo kenie se rei kechümiako theke chakhrie, uko ruopfü kelalie morokesuo dieko pupie uko pekie, uko la cha isi baya le shi. Süla nu puo mhathoko, puo diepuko ki mhapu peto kuo baya le idi zapu chükecü thupie puo vo tsü. Süsierei hetie puothuo puo dze pu sakecü, themia hakoha chatha ze Jisu ki vorkelie ki, kijü nu mha a kenei kekrei ba sa mo le apuo sidi puo leshü thupie puo vo tsü. Teicie 1891 ki unie leshü thu la pie u rashükecü nu ngukelie. Hienie teisonhie phe nu pa zapu chü mu kechükenyüko theke vorzhie zo. Ru khunhie puo sü mia kro puo ki zapu chü la ba ru, puotei kekrei ki mhie mo di nu uko terhü chü di rünyü ba. Siba di uko donu mia puo sü hai di pu parte. O, no hieko ki pukeshü dieko le batuo we, idi teicie die sie nu die haikecü puo pu parte ho, idi thupie ketuo ngulie. Sidi unie rhie chü di dieliekeviu se themiako ki pu, i vor di, teicie 1892 nunu vo 1894 unie rei va puo le, unie ra rülilieketuo la u kikrue America nu leta. Mu uko leketa tei hau hanu miapuorei uko sü chü di Kohima Mission meho ba mota shi. Derei u ra le di rülilietuo di leta ru, le rüli bata monyü, Sydney sü daru phrülalie di se la vor u themiako khruohiketuo pepi lalieta. Sidi puo teicie kenie daru phrü ba di, 1894 nhie daru süphrü chü tsilalie. Mu puo hateiu nu puo ra lekecü ki, puo dze pukecü, puo zemiakoe puo bu seyie lietho politics chünu di puo chiekecü rei chü shi. Derei puoe mia die kelakecü, a cie va pie zhülie, mu süla a la vo a mhathoko meho lalie morosuolie, idi mia ki puwa shi. Sidi puo daru süphrü chü tsikelie sie, 1895 ki la u ra parta. Mu ukoe u ra la vorzhükecü sikelie ki, u ramiako rei mia kekra cü themia nunu uko cha dzeliekecü pu. Sidi uko ze la u ra vorlie. Mu uko la u ra vorkelie ki unie nuo Narola teicie 8 parta. Mu puo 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 zuo unie teisonhie unie nuoyo ki Jisu pelelie di dzülu pfülie morokesuo pie puo ki pu si baya shi. Si ba di khunhie puo Niepuu za puo du Sydney-e puo nuoyo Narola ki, no thie dzülu pfülie nyü ba mo be sisü. Süki u nuoyoe puo puo die kelakecü, a bu dzülu pfülietuo kecü sie süsü a kelhou nu teisozha a keneithou ta zotuo sita shi. Süla unie rei puo die süsü sishü di, gura nuoyo puo keselie, puo bu pfüsü ki balie sidi, uko keze mile do kenie di puotie nu cü di kerükecüyo puo, Niepuu mu nha kepezo thepie chüpfü di thechü keziviyo puo nunu Reverend Sydney thuo dzülu pie puo nuoyo tsüshü shi. Mu hanhie Sielie zü mu Nishir unie rei cü uko keze kepekrolie shi. Sidi uko dzülu pie Naro la tsüshü, sidi la vorkelie sie, hanhie thehe sie keba die ki, Sydney-e Niepuu he keselie. Sidi Sydney, Hetty, sie unie nuo Naro la, mu Sielie zü bu rei hazü Niepuu he nu uko kepekro lalie shi. Mu Niepuu he kesekeshü hauha teicie kekra sie nu, teicie thetha sie nu, Niepuu he kese laliekecü kerietho-u shi. Mu hazü dze Sydney-e puo kenei die pukecü, hie kecha mu hie kemengu sü, tsiezü mhatho hauha bu kehou kezha puo sede chülie thienyü idi thupie ketuo ngulie. Hazü Nishir rei vor uko keze kehoulie shi. Mu Sydney-e pukecü, Nishir rei Khrista kedi penuo bate idi pu. Mu themia hanie la hie nei thor ba ho idi thupie ketuo ngulie. Si ba di March zha 20, teicie 1980 nhie, Sydney-e thenu kesuo dze puo thupie puo nuopfü Naro la tsü, Hetty se dze thupie ketuo nguliete. Sydney-e leshü thupie puo nuopfü tsükecü, khudu puo, n zuo hienie chatuo hienie kephratuo ru, puo puo va chü se vorta, kemezhie se vorta, süla hienie rüli se di vor uko ki tsolie, puo merü se sate. Sorkari doctor vor puo mehoshü, derei mhapuorei ngulie mo. Si ba di kenuo nu puo puo rieu nu thezie ta volie mo baketa ngulieta, sidi puo rhie morosuota, derei puo hielie reta. Puoe mezhie se zhüta, süla a puo khiekinu puo ze kerüchü ba. Mu puoe pukecü, puoe tuotaketuo tuodzü pfü ba zo kecü pu. Puo n dze rei kekra pu, süsie hienie keze lhoukecü puo kenei, mu a se puo khriethorkecü die rei pupie a thezie, izhü di süsie puo mhi mhirhoshü, sidi sie, teiki dieliemia tsali chükeba pfhe a si bate, sishü di tuopfüta shi. Puo se nhie, themia kekra vor puo mezhie shi. Mu sorkari kitsatie nu bako sü kezivi se puo chüpie puo mo süshü. Sidi, teirüzhüshü vorta derei u ramia kepelemiako bu puo mo pie cü di cü kekramia mekhru chü nunu khruwa shi. Mu lietho-u Captain Tregear-e kekhruonie leshü phrüshü. Mu süsie Sieliezü bu kecha chüshü shi. Ru Sieliezü kecha chüshü mu Sydney-e puo rhie chü puo kethe tha di, puo kethe salie lhota di krapie mhapuo chüta shi. Mu hakemhie di Hetty puotei vota di u ra nu puo khruwa. Puo khrupie kezhü teicie 89 sie nu August zha 22 teicie 1997 ki themia bu mekhru tesü pfütatuo takecü la u ABCC nu liethomiako keze cü di mekhru hie la. Feet 10 thiecükecü nu mhakro puo ngulie. Puo tsü, puo phi, mu puo metso ru ngulie. Süsie ring jiekha se ngulie. Mu jiekha puo gei Sydney idi thupie ketuo ngulie. Süsie thevümia huo rei ngulie. Mu thevümia hau ro puo se nhie puo tsükhie nu, puo tsükhie chükeshü thevümia nhie ikecü le. Hie cü di mha hako ngukelie ki, mekhru nu kecüko pete u nou suopie mhapuo chü phreta. Thenukoe coffin nuo puo kesepie tuo di, theruko chüpie coffin nu shülie, sidi sekhor ABCC kitieza puo keki puo nu, hakoha kevie lapie zhüwate, mu puo mekhru cierei uko donu zhü zo. Puo zuo se sie, Narolae teicie 2 la vor di puo puo khruohi, u ra nu. Mu süsie nu Sydney-e missionary miapfü puo Helen ükecüpfü puo lie lalie di puo nuo se nei lalie. Reverend Sydney-e hakemhie di, teicie 36 u Tenyimia la mhachüshü. Sidi April zha 6, teicie 1923 nhie tsa keta ze nu la America nu vote. Puo puo ra la votatuo kecü teiu nu, puo la kehou thela puo kehou shi. Mu kehou thelau nu kehoukecü, puo rei mu u Tenyimia puo zemiako rei u nou suothorta zo kecü pu. Uko mhidzü sü kekralie lho. Diepu par mu pete kepekrü di kehou shi. Siba di Sydney-e puo zeko u Tenyimiako ki pu di, a tuokecü teiu nu we nieko a ngumezhie di la vor a ze kese hiecie, i shi. Derei uko tuokecü teinhie, khise nu themia vor uko ze kesekecü te mo thata. Derei si tha di, Sydney-e puo kimia mu puo nuonie ketsepie Tanquist nuoko kinu shüwa, sidi puo puothuo puo rübei tuo krei se Hetty mekhru nu cuta shi. Sidi puoe cü mekhru nunu kra di pukecü, kevor nhie we, avu kepeza di, avu neipie u dzü kezi vovü si mo ru. No we hanu rüli zhüte, mu a bu tsaketa ze nu n sa mo di a rübei la avu ra vo di ha idi kratha di tuota shi. Mu hakemhie di puoe, puo kikru ze di la vo, puo rüna Clifford nu, teicie 13 lhou ba di, March teicie 1936 teiki puotei thelau vorta. Puo nuopfü Narolae puo theke baya. Mu thela thotsa puo dze pukecü puoe puo zü nunu, Tenyidie nunu zapu chü, Aomia die nunu zapu chü, izhü di tuopfüta shi. Puo se dze dielie pu u ra vorkecü ki, u ramia puo zemiako puo la thekrü chü phi shi. Mu sidi u Tenyimiakoe puo zemiako nousuo dielie mu puo lietho la puo kepezie die thu la pie puo nuopfü Narola tsü. Mu leshü thukeshü nu u Tenyimiakoe mha puo chashü, mu süu sü liro, puo mekhru cie gei thechü kecü puorei ngulie vituo liro, die hayo ha thushücie idi. Reverend S. W. Rivenburg, kejü ketsopfhümiako khriethou, Nagamia kijüthu gei meu idi thushücie idi cha shi. Haha, u missionarymia dieliekevi se vor uko tsükeshümia dze we. Dieliekevi se kevorko phi, kide zivi ga, Ketholeshü nu dieliekevi se kevormia phi zivi ketho we. Missionarymia ba hurei Americamia missionarymiako ha, hathe tepuo re di u kelhou kevitho teiko pie uko tsü, u phou ketso rei khashü di nu, dieliekeviu se vor, uko keti kezei nu lhouketuoko tsükeshü ha. We, uko dze mu uko mezhie, rükra mu kepu situo sü zo we. Uko kehou rei, n züsie nu sede di, Americamia la cha sedekelie hauha, mhachükezhütho puo chüliekecü le baya. Mu u kecha, mu u kemengu sü, Ukepenuopfü bu nu, puo cha puo khrüpie u kehou tsüshü di nu, uko bu rei vo di, Americamia kepezie, ukoe dieliekevi se vor uko tsükeshü, uko kepezie dieca puorei pushü. Mu u kehou nunu, mia huo bu nu, ukoe se vor di uko tsükeshü, dieliekevi hauha se la vo di uko ki zapu chü lakeshü sü, u kemengu ketho we. Kepenuopfü bu uko tsiedo, u missionarymiako dze kepukeshü hako geinu, za kesa pie uko peteko tsü lashükelie chülie thienyü, nieko pezie. Dieliekevi se kevorko phi kide zivi shi. A pethapfü Kezhalenuo n pezie, no mhapfü pete se ba di se vor u kehou pesishüte mu Niepuu bu japie n tsüshücie. Uko kenuo hau la keze kecha chü votuo. Puoca huoe pie pesishü di. Derei, tsie uko tsali, krütanie bu share di, puoteiu selietuo, pie puonie tsüshüya. Thekha tsali khu 178. 178. Ngulie la ro pete keze shie thalie kelietuo. Jisu puo puoko pfhetuoya, tekuo süko thekeriya, kijü hau nu themia kekra, Jisu kro nu vor mo zoluo, süko rei keliecie, uko bu puo kuonuo chülie, süko rei keliecie, uko ze Jisu ki vorlie. Jisu dze si mo zo cüko, theketuo la suonie vota. Jisu huo kro nu volie ro, mha kipuorei suotalie lho, süko rei keliecie, uko bu puo kuonuo chülie, süko rei keliecie, uko ze Jisu ki vorlie. Themia kesuo chüta cüko, kijü luki ha ki ba zo, uko pete Jisu moro, kechachie keka ngu zotuo, süko rei uko thela nu keze di mechü kecha batuo, derei a sünu mhaca huoe pie kepesishü uko sü se di kecha chünyü. Thephou themia phou kekra vote, derei uko cie thedze sikelie, u kelhou peteu khashü di, kijü nu mhacie kevitho-u se vor di u rüna nu peloushü. Kepechü pezietho-e, uko tsiedo, uko kechashü phir zhükecü mhie di, Americamia la keze kechashütuo. Thie thedze sikecü, nha rhu kekra lhou shierta di uko penyü ra se bate. Mu Jisu kepelemia ha se bate we. La uko Americamia le kepelemiako la kechashütuo. Americamia kehou la kechashütuo. Uko kecha kela pie uko tsü thienyü. Uko hathe de vor di, mha kese vor, mha kevi se vor di u rüna nu peloushüwate. Mu thie uko mesete we. La uko Americamia kepeleko la mu kehou la keze kechashü kekra pie Jihova ki shütuo we uko. He, Kepenuopfü n pezie we. He, Niepuu n pezie we. Kepenuopfü n pezie we. He, Niepuu, no japie America ba hurei n kepeleko tsücie. Japie Americamia kehou tsücie. Khrista za bu nu kuokelieu chücie. Khrista za bu zhakelieu chücie. Khrista za bu kezei nu va pezie lakelieu chücie. A Niepuu kedi chü vorliecie. Kijü ha rei pie teiki kemhie di neiu chü laliecie. A Niepuu, hieko kijü ha nu kelhou, hieko puotei pete nu kuo balie moteya. Hieko thachüketa teinyi, hieko kepethamia, hieko krünuo chü kevorko rei u mese chülie kere tei huo ze kechü tate. Niepuu, no thie hieko kecha kela pie uko tsücie. N dieu bu kuo lalie bicie, krus bu kuo lalie bicie. A Niepuu Jihova, sidi nu n keviu khapie kijü pekhe lashücie. N za bu zhakelie chücie. A Niepuu, sidi mha kesuo bu hieko ki kuolie hie, hieko bu mha kevi, n dieliekevi huo se di kijü ki kuolie bicie. No uko kepele tsiu ki ja lashücie. No uko phou lashücie, uko memia lashücie. A Niepuu, no uko mhe petu lashücie. Uko bu chü pekuoshücie, uko khuja chü kemeti lashücie. Uko bu la thepfu tho shü lashücie. A Niepuu, no ja pie seyie huo tsüshücie. No uko rükra mote hiecie, no ja pie uko tsü lashücie. A Niepuu, n kehou we kra pie n ki shüya we. A Niepuu Jihova, no n themiako rükra lashücie. No uko se di mha kezha kedi chü kevor ru, no thie rei uko rükra lashücie. Sidi Niepuu Jihova, uko bu, a Niepuu Jihova, kuo lalie bicie, tha lalie bicie, n rhu lashücie, n chie lashücie, pu pezha lashücie. A Niepuu, hie seyie huo pie sie di n ki shüya we. A Niepuu, hieko uko bie pfütuote, uko pezie tuote, hieko mha pürüka pie uko ketsü, hieko kecha kela pie uko tsüshücie. A Niepuu Jihova, hie seyie huo pie sie n ki shüya we. A Niepuu, no kehou kecha kela pie uko tsü phreshücie. He, Kepenuopfü n pezie, hieko keze mhodzü nu vor di n rüsuolie we, n theja kezalie we. N pezie, hieko tsüsie kekuo ketse la se hieko cha hie thetsü nu vo tie ru. Hieko n krotho menguya we, no hieko mia puo petsü ze tuoliecie. Hieko kelhou geinu zayie chüliecie. Jisu za nu chaya we. Amen.